الصلاة، الصلاة. رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьанже аб моцӀги ахиралда щолеб бугелъул, кӀалбиччан къоялде гӀагарлъулеб буго, гьанже 10 гӀадинаб къо хутӀаналъул, кӀалбиччаялъул закаталъул хӀакъалъулъ бицине дагьа-макъ жо. Нилъер бищунго кӀвар бугеблъун жо ккола кӀалбиччан къоялда цадахъ закат бахъи. ШаргӀалда жаниб гьеб кӀалбиччаялъул закат бугила черхалдасан, нилъерго черхалдасан бахъулеб жолъун бихьизабун. Лъеца чуридал гьумер бацӀцӀунеб гӀадин, гьеб закаталъ нилъер черх бацӀцӀунила. Гьанже закат абулеб жо рагӀиялъул магӀнаги кколеб буго шаргӀалда бацӀцӀад гьаби. Жибго закат абураб жоялъул магӀна бацӀцӀад гьаби бугила. БоцӀудасан бахъулеб закаталъ гьелда гъорлъе ккараб хъублъиялдасан гьеб бацӀцӀад гьабулеб гӀадин, кӀалбиччаялъул закаталъ инсанасул нафс бацӀцӀад гьабулеб буго. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул хӀадис буго, Ибну ГӀаббасидасан бицараб: «فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث». Аварагас нилъеда тӀад гьабун буго гьаб закат, гьабунил абулеб буго. Нилъеца кӀал ккурав чиясухъа къваригӀичӀеб бицунеб рагӀи букӀа, черхалдасан ккараб гъалатӀ, ошибка букӀа, гьеб жо жинца бацӀцӀунеблъун, бацӀцӀине букӀинелъун гьабун бугила аварагас нилъеда тӀад гьаб закат кӀалбиччаялъул. «وطعمة للمساكين», мискинзабазе цадахъго тӀагӀамлъунги букӀине. Нилъехъего гьаб моцӀалъго ккараб гъалатӀги чуризе, кӀалалъ бицараб рагӀи букӀа, черхалъ гьабураб цоги гъалатӀ букӀа, пиша-гӀамал букӀа, гьеб кинабниги жоялдаса жинца бацӀцӀунеблъун гьабун буго, цадахъго мискинзабазе тӀагӀамлъунги букӀине. «من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة», гьеб гӀидалъул какалда цебе ккезабун тӀубанани гьеб закат, гьеб къабулаб закат буго. «ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات». Гьеб гӀидалъул как бан хадуб тӀубанани гьеб закат, гьеб мехалъ къабулаб садакъабаздасан цо садакъалъунги бугила гьеб. Гьанже ВакигӀ ибнул ЖаррахӀица абулеб буго, гьеб кӀал ккол моцӀалъе кӀалбиччаялъул закат бугила, какалъе сагьвилъиялъул сужда гӀадинаб жо. Какилъ гъалатӀ кканани, ахиралда сужда гьабизе бихьизабун букӀуна гъоб гъалатӀ бацӀцӀине. Гьединго гьаб закат бихьизабун бугила, нилъеца кӀал ккол моцӀалъ гьарурал квешал, цинги мекъал жал, гьагъал жал гъалатӀал рацӀцӀиналъе бихьизабун бугила гьаб закат. КьечӀого воре тогейила рес бугев чияс. Гьединго кӀалбиччаялъул закат тӀад гьабуна гьагъабго кӀал кквезе тӀад гьабурабго соналъ, гьижрияб тарихалъул кӀиабилеб сон ккола гъоб, гӀидалъул къо бачӀине кӀиго къо хутӀараб мехалъ гьабуна аварагас. Аварагасде Аллагьасул рахъалдасан амруги бачӀун, гӀидалъул закат тӀад гьабуна. Гьаб Рамазан моцӀалъул ахирисеб къоялъул бакъ тӀерхьиналдалъун гьеб закат кинавниги рес бугевщинав чиясда тӀалъула. Гьеб гӀидалъул къоялъул бакъ тӀерхьараб мехалъ, гьелъул заманги уна рес, цинги гӀузру гьечӀого гьеб гӀидалъул къоялъ бакъ тӀерхьизегӀан закат кьечӀого тезего бегьуларо, хӀарамаб буго гьеб тезе, гьедин танани хеккого бецӀизеги тӀалаб гьабизе ккола. Гьанже лъида тӀалъулеб гьеб закат? Гьеб гӀидалъул закат тӀалъула гьеб гӀидалъул сордоялъ бакъ тӀерхьаралдасан, гьеб сордоялъги гӀидалъул къоялъги жинцагоги чияс, жинцаго нафакъа хьихьизе кколел гӀадамал, нафакъа кьун хьихьизе кколел гӀадамазги кваназе жоги букӀун, гьелдаса жо тӀокӀлъулев чияс. Гьеб суткаялъ кваназе жо бугонани, жинцагоги гӀорцӀизегӀан кваназе жо, жинца хьихьизе кколезги кваназе жо бугонани рокъоб, гьелдаса тӀокӀлъулев вугонани дагьа-макъаниги жо, гьев чиясда гьеб закат тӀалъула. Гьанже кӀалбиччаялъул закат бахъизе суннатаб ва бищун хирияб заман буго кӀалбиччан къоялъул радал гӀидалъул как балелде цебе, ГӀидалъул какалдаса нахъе бахъизеги карагьатаб буго эб. ЦӀакъго мустахӀикъав, гӀагарав, гӀунтӀарав яги мадугьал вачӀинеги вукӀун, гъов вачӀинегӀан балагьун чӀун танани гурого, гьеб гӀидалъул какалдаса нахъе бахъизе карагьатаб буго эб. ГӀидалъул къоялъул бакъ тӀерхьизегӀан гӀузруги гьечӀого гьеб нахъе бахъизеги хӀарамаб буго. Гьеб бищунго хирияб къоялъ гӀаги ракъарал дол мискинал, факъирал, нилъеца закат жодое кьезе кколел гӀадамал кваназе жоялъул ургъелги гьабичӀого рохун рукӀине тӀад гьабураб бугелъул гьеб закат, гьеб къоялъ гӀаги гьезул гьеб кваназе жоялъул ургъелалдасан гьел хвасар гьаризе, радалго кьезе бихьизабун буго гьеб. Гьелъ буго гьеб гӀидалъул къоялъ гьезухъе щвезе гьабизе кколеб гьеб радалго. МустахӀикъал чагӀи гьечӀого яги гьесул закат бахъулеб мал-боцӀи рикӀкӀад букӀун гӀузру бугони, нахъе бахъи хӀарамлъиялде кколаро гъоб. ГӀузруги гьечӀого гӀидалъул къоялъул бакъ тӀерхьизегӀан кӀалбиччаялъул закат кьечӀого тарасда кватӀизе течӀого бецӀизеги тӀалъула хеко. Гьанже кодоб гьечӀунани малха, рикӀкӀад буго, унев вуго гъоб мал бугеб бакӀалде, гьеб къоялдасан кватӀизе тезе бокьун толечӀелъул хӀарамаб гьечӀила. Гъоб мал бугеб бакӀалде щварабго хекого кьезе кколаха гъоб. Гьанже хъаркӀасав чиясда, пакъирав чилан абулаха нилъер мацӀалда, гьединав чиясда кӀалбиччаялъул закат тӀадаб гьечӀо. ГӀидалъул сордоялъеги къоялъеги жиндиего ва жиндица нафакъа кьезе кколел, нилъеца бицана гӀадамазе кваназе жоялдаса тӀокӀлъулеб боцӀи-мал кодоб гьечӀунани, гьев чиясда закат тӀалъуларо. Жиндасаго кӀалбиччаялъул закат бахъизе тӀалъулев чиясда жиндирго чӀужу, гьитӀинал лъимал ва кӀудиял ругони, хӀалтӀизе кӀоларел гӀажизал унтарал ругонани, балугълъиялде рахарал лъимал, гьединго кӀодолъун гьезде хьихьизе ккарал эбел-эмен ругонани, гьесда нафакъа кьезе тӀалъулезасанги гьеб кьезе ккола. Эбел-эменги кӀодолъун нилъеда кколел ругонани хьихьизе, гьезасанги закат бахъизе тӀалъула нилъеда. Гьединго лъималазасанги бахъизе ккола балугълъиялде рахинчӀел. ЧӀужуги гьел лъималги нилъеца гъозухъан рагӀиги босе кколаро, гъоз нилъ вакил гьаризе кколаро, гьел балугълъиялде рахинчӀел лъималазги чӀужуялъги. Гьарунани лъикӀ бугоха, гьаризе кколаро. Амма балугълъиялде рахаралдаса тӀадехун нилъеца хьихьулел эбел-эмен ругонани гьелги, лъимал ругонани унтарал, унтарал рукӀа, гӀантал, бетӀер сверарал рукӀа, гьел лъималазасаги нилъеда тӀалъула закат бахъизе. Вакил гьавизеги кколаро. Гьанже унтарав вугонани гьес вакил гьавизе гьавунани лъикӀ бугонаха. Закаталъе бахъизе сахӀ гӀечӀеб жо тӀокӀлъани чиясул, тӀокӀлъараб жо бахъизе тӀалъула, дагьабго бугонаниги, кигӀан дагьаб жо бугонаниги, бугеб жо бахъун тела. Жиндасанго яги нафакъа тӀалъулезасан киназасанго гӀоларел сахӀал тӀокӀлъанани, тӀоцебе жиндасанго бахъила, хадуб чӀужуялдасан, цинги гьитӀинаб балугълъи бахинчӀеб лъимералдасан, цинги инсудасан, цинги эбелалдасан, хадуб балугълъиялде бахараб унтараб лъимералдасан, яги гӀантаб бугонани гъодинаб лъимералдасан ахиралда бахъила. Гьанже кӀалбиччаялъул закаталъе цо чиясасан бахъизе тӀалъулеб жоялъул къадар буго цо сахӀ. Гьеб ккола ункъго мудалъул бакӀлъи бугеб жо. Цо муд рикӀкӀунеб буго гьадин дандцурал хъатазул цӀураб жо, гьоркьохъев чиясул хъаталги дандцун, гьеб цӀураб жо буго цо муд. Гьеб кьабизе кколего ункъилъ, гьанже ункъго гьедигӀанасеб жо цо сахӀ кколеб буго. Гьедин дангари боссун, ункъо нухалъ цӀун лъунани, гьеле гьеб жо сахӀ буго. БатӀаго сахӀ букӀин кколаро кодоб. Дагьаб жо тӀаде цӀикӀкӀинабизе бегьула, нилъего бокьаран тӀаде цӀикӀкӀинабизе бегьула, камизабизе бегьулароха. Цоги хъат цӀун тӀадеги лъелаха, камичӀого букӀине. Гьеле гьедигӀанасеб жо кьезе тӀадаб буго. Гьанже нилъер ахирал, гьанже рахъарал мутааххирун ва гӀалимзабаз чӀезабун буго гьеб цо мудалъул, нилъер мацӀалда абунани, 510 грамм цо муд. Гьанже общий кколеб бугоха, ункъилъ абунани, 2 килоги 40 граммги, гьедигӀанасеб жо сахӀалдасан нилъеца кьезе ккола щивав чиясаса. Гьанже кӀалбиччаялъул закат бахъулев чияс ният гьабилаха. Дица ният гьабуна, жиндасаго бахъулев вугонани, дица ният гьабуна дидасанго кӀалбиччаялъул закат бахъизе. Гьанже чӀужуялдасан бахъулев вугонани, мисалалъе, дица ният гьабуна дир чӀужу ФатӀиматидасан кӀалбиччаялъул фаризаяб закат бахъизе. Гьедин абун абула, гьанже цебеккун бахъизеги бегьулелъул абу. ТӀубараб моцӀалъго закат бахъизе бегьула, гьеб бакӀал тӀаде нияталда тӀаде цӀикӀкӀинабизе ккола, доб гӀидалъул сордо бачӀун гьечӀунани цебеккунил абураб жо. Дица ният гьабуна дидасанго кӀалбиччаялъул фаризаяб закат бахъизе, ахирал тӀаде бачӀуна цебеккун, яги цебе бахъунилан абун. Гьеб жо тӀаде бачӀани гӀола, заранее бахъулеб бугони. Гьединго жиндирго ясалдасан, васасдасан, лъималаздасан яги эбел-инсуца бахъулеб бугонани, гьезул эбел абун, эмен абун цӀарал хисилаха, гъозаца бахъулеб бугонани нияталъулъ. Гьединго кӀалбиччаялъул закат гьеб тӀалъулеб заман щвелалде цебе бахъулеб Рамазан моцӀ байбихьаралдасан тӀубанго бокьараб къоялъ кьезе бегьула гьеб. Руго гӀалимзаби, кӀалбиччан къоялдаса цебе кӀиго къоялъ гуронани кьезе лъикӀаб гьечӀин абуралги. ТӀубараб моцӀалъ кьезе лъикӀаб гьечӀила абулелги гӀалимзаби руго, амма бегьула кьезе. Рес бугогӀан нахъалъ, нахъ бахъи лъикӀаб буго, гӀидалъул какалде щвезегӀан. ГӀидалъул как балелде цебе кьураб буго бищун лъикӀаб, бищун хирияб суннат тӀубай. Гьанже закат тӀалъулел чагӀазул тайпаби ругоха, микьго тайпа буго Аллагьас Къуръаналда жодор цӀаралги рехсарал. Бихьизабун буго Аллагьас лъие гьеб закат кьезе кколеб. Нилъецаго гьаб, нилъер къагӀида букӀунаха, мажгиталде щвезабула, имамасухъе, имамасул вакиласухъе щвезабула, гӀамиласухъе щвезабула. Гьединалдасаги хирияб буго нилъецаго цӀехон ва мустахӀикъав чиги валагьун, гъосухъе кодо щвезабизе. Щал кколел мустахӀикъал чагӀи? Нилъго ургъун балагьизе ккола Аллагьас Къуръаналда бачӀухъе. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Гьале гьаб аятал жанир рехсолеб буго Аллагьас лъие гьеб кьезе кколебали. ТӀоцебе факъирав чиясе. Щив чи кколев факъирав чи? Факъирав чийин абула жиндир хӀажат борхулеб боцӀиги жиндихъ гьечӀев, цинги рекъолеб, гьес гьабизе бегьулеб хӀалтӀиги кодоб гьечӀев, я хӀалтӀуларев, я кодоб боцӀи-мал гӀарац гьечӀев. Жиндир хӀажат борхулеб абураб жоялъул магӀна ккола, мурадги буго гьелдасан квана-гьекъолеб жоялъул рахъалъан, ретӀел-тӀехалъул рахъалъан, мина-рукъалъул рахъалъан ва гьел гурел цогидалги чиясе жиндиего ва гьес тӀалаб гьаризе кколел гӀадамазе, хъизан-лъималазе исрафги гьечӀого, цӀакъго дагьги гьечӀого, гьел хӀебтӀизе кӀолеб рес кодов гьечӀев чи ккола факъирав чи. Мехалъ бечедав чи, жиндир боцӀи бугев яги гӀураб харж бачӀунев чиясе закат кьезе бегьуларо. Гьеб гьесие кьун тӀубаларо. Жиндие закат кьун тӀубаларев бечедав чи ккола нахъе лъураб боцӀи бугев, яги жиндиего жинца нафакъа кьезе кколезеги гьоркьохъел, гьел хӀебтӀизе кӀолеб боцӀи-мал кодоб бугев чи, гьесие кьун бачӀунаро, гьеб тӀаса кколаро. ТӀоцебесеб тайпа ккана факъирал чагӀи, кӀиабилеб мискинал. Нилъеца цо магӀнаялда хӀалтӀизабула кӀиябго рагӀиха, магӀна цо гьечӀо гьелъул. Гьанже мискинав чи кинав чи кколел бицина. Мискин абулев чи ккола жиндир боцӀи яги мухь щолеб хӀалтӀи кодоб бугев, амма гьелъ жиндир тӀубанго хӀажат борхуларев. ХӀалтӀулев вуго чи, хӀалтӀияласан, мисалалъе, эв живгоги хӀебтӀизе, жинца хьихьизе кколел гӀадамалги хӀебтӀизе къоригӀулеб бугонани, мисалалъе, 5-6 азарго гъурущ моцӀалъе, гьесие бачӀунечӀо 3 азарго гъурущ гуронани, яги ункъо гурони бачӀунечӀо моцӀалъе зарплата, гьев чиясе закат щола. Гьанже лъабабилеб тайпа гӀамилинал кколаха гьел. Нилъеца гьанже ракӀалде щун букӀараб абилин, гьев тукада хӀалтӀулев Къелеса МухӀаммад вихьизавун вугоха, закат къабул гьавизе, бахъулеб къиматги гьесухъе кьела, кьолеб ролъги бихьизавун вугоха нилъер, гьебго кӀалтӀа машина чӀун букӀине буго мажгиталъул кӀалтӀа, гьебго тукада хӀалтӀулев МухӀаммадица гьебги къабул гьавизе буго. Эв нилъеца вакил гьавизе ккола, дица духъе кьола, дос къабул гьабула. Гьесухъе кьун тӀубазе буго гьеб гьаниб щвезабулел чагӀазул закат. Гьебмехалъ гьебго къимат, къиматалъун нилъеца гъоб ният гьабулеб мехалъ кӀочон тана гъоб къимат бахъулев вугонани, нилъер мазгьабалда, гьединго АхӀмадилги Маликил мазгьабалда гьечӀо къимат бахъизе бихьизавун, бегьуларила абулеб буго. Амма Абу ХӀанифал мазгьабалда гъолъул гӀадамазе хӀалтӀизабизе ресалги ругонани, гьебмехалъ къоригӀараб хӀажат босизе тукенги аскӀоб бугонани, гьебмехалъ цоги щиб къоригӀа гъолдасан пайда цӀикӀкӀун бугила абураб жоги хал гьабун, Абу ХӀанифаца бегьизавун буго гьеб къимат бахъи. Кколеб жоха. Мудалъухъ кигӀан кколеб, сахӀалъухъ кигӀан кколелги тӀалаб гьабун, гьеб сахӀалъухъ гьанже жакъа къоялъ цӀакъго дагьаб жо кколеб буго ролъул сахӀалъухъ. 20, 25 гъурущ гьечӀеб жо кколеб буго цо сахӀалъухъ. Гьеб жоялда чияс кваназе жо кинха босилеб? Кьунани тӀубала, 30 гъурущ кьунаниги тӀубала эб, тӀаса ккола, амма тӀаса ккун гӀелищха нилъеца кьолев чияс пайда босулев хӀалалъ кьезе ккелари? Гьебмехалъ цо 50 гъурущ гӀезабун, 100 гӀезабун, кӀванани азаргол щвезегӀан эхеде цӀикӀкӀинабун кьунани, гьеб кутакалда нилъее садакъалъунги букӀина, Аллагь разияблъунги букӀина, кьолев чияс пайда босулевлъунги букӀина, рес бугунани, амма 30 гъурущ цо чиясаса кьунаниги тӀубала эб. Гьебмехалъ дол гӀамилинал ккола гьеб, гьев Къелеса МухӀаммад гӀадин, гьелъул хӀалтӀи гьабизе тӀадкъарав гӀамил, гьединав чиясеги закат щола. Гьеб буго лъабабил тайпа. Ункъабил тайпа, ал-муаллафату къулубугьум, ай, жодор ракӀал исламалдехун гьетӀизарулел чагӀи. Гьанжего-гьанже исламги къабул гьарун, жеги исламалда жанир къвакӀун чӀечӀел. Бокьараб къоялъ гьаб жо дие жиндие щибизе къваригӀарабил абун, исламги тун, куфруялде ине рес бугев чиясул ракӀ исламалде гьетӀизабизе, гьединаб къимат кьунги, гьебмехалъ кваназе рокь кьунги, гьесул ракӀ исламалде гьетӀизабизе, гьединал цӀибусурбанал, жеги исламалда жанир къвакӀун чӀечӀел чагӀазеги кьезе бегьула закат. Щуабил тайпа, Къуръаналда рехсарал закаталъе мустахӀикъал гӀадамазул щуабил тайпа ккола лагъзал. Жакъа къоялъ гьел рукӀунароха, гьел лагъзалги киналго гуро гьел. Лагъзал ккола жодор хважаинас, бетӀергьанас, нужеца пуланаб къимат дие кьунани, нужго хӀалтӀизе хӀалтӀун яги бокьаралъуса балагьун, дица нуж освободить гьаризе ругойин абураб рагӀи хважаинас кьедал, гьагъав чи хӀалтӀизеги ун, гъосда бигьа-мекъаго гӀарац тӀалаб гьабизе кӀолеб бугонани кьезе бегьуларо, цӀакъ захӀмат бихьулеб бугонани хӀалтӀизеги кӀоларев, цинги освободить гьавизеги бокьарав, цинги бажаруларев чи вугонани, гьагъав лагъасеги кьезе бихьизабун буго, гьебги доб Къуръаналъул аяталда жаниб бугеб щуабил тайпа буго. Анлъабилеб тайпа гъариминал. Гъариминал щал кколел? Гьел ккола налъуде ккарал чагӀи. Налъуде гъоркье ккарав чи кӀиго батӀияв вукӀунаха. Цо вуго диналъул гьаб вацас, диналъул вацазда гьоркьоб бугеб питна къотӀизабиялъе гӀоло жинца налъи гьабурав. КӀиго тухум кьибил яги диналъул вацал данде унел рукӀун, гъозда гьоркьор рекъел гьабизе жинца цоги бакӀалдаса налъиги босун, гӀарацги цоцазухъе кьун, гьоркьоб маслихӀат гьабулаго, налъулъе ккарав чиясе закат кьезе ккола. Гьединго кӀиабилеб тайпа буго гьебго гъариминазул налъулъе ккарал, жинца жиндир лъимал-хъизан хьихьиялъе гӀоло, гьел гӀадада хвечӀого, къватӀазе хутӀичӀого рукӀиналъе гӀоло жинца налъи гьабурав. Гьединаб рес къотӀудеги ккун налъи гьабурав чиясеги закат кьела. Гьанже лъалеб гьечӀунани чи закат щолев чи вугищали. Лъалеб гьечӀунани, гъов чиясда жиндагого цӀехезе ине бегьула. Дур рес кин бугеб, щолеб-толеб жо щиб бугеб, цӀехезе цӀехун аскӀове щун, жиндие закат щолевлъун ватани кьела, щоларевлъун ватанани кьечӀого телаха. Гьанже якъинго лъалеб бугонани нилъеда пуланав чиясе закат щолеблъи, батӀаго досдагоцин бицине кколаро гьаб жо закат бугил абун. Ма дуего дагьа-макъа лъимал-хъизамазе, цинги кваназе жо босизе гӀарацил абун, жинцаго жиндирго ракӀалъ ниятги гьабун, гьаб жо буго дица ният гьабуна, кӀалбиччаялъул закаталъул къимат бахъизейилан абураб ниятги гьабун, гъов чиясе гӀарац кьунаниги тӀубала, батӀаго гьаб жоги закат буго, мунги закат щолев чи вугоин абун, бадиб-жаниб абизе кколаро, якъинго закат щолев чи вукӀин лъалев вугонани. Гьанже анлъабилеб тайпа микьгоялъул, анлъабилеб бицанаха, анкьабилебха. Гьел ккола Аллагьасул нухда гъазаваталде рахъарал чагӀи. Гьел гъазаваталде рахъарал щинал кколаро гьенир жанир. Гъазаваталде рахъаразе фай букӀунаха, дол рагъарал кафурзабазухъа бахъараб къайи-матахӀ бикьун, гьазие щолел чагӀи рукӀуна гъазиял, гъазават гьабулел чагӀи. Амма гьел гъазаваталде рахъунел чагӀазул списокалдаги гьечӀел, доб файги жодое бихьизабичӀел, гьадинго от себя лъикӀлъи гьабун, ахӀараб мехалъ лъикӀлъи гьабун къватӀир рахъун, файги къабул гьабичӀого гьадинго кумек гьабизе гъазаваталъе рахъарал чагӀи ругонани, гьезиеги бихьизабула закат. Гьанже ахирисеб микьабилеб тайпа нухлула руго, сапаралда руго чагӀи. Гьанже хӀарамаб сапарги гьечӀунани, гьебмехалъ квешаб жоялъе къватӀир рахъарал рукӀуна сапар, яги эбел-эмен рази гьечӀого къватӀир рахъарал рукӀуна, яги къваригӀел гьечӀо жо тӀубаялъе гӀоло цӀогьодизе додинаб хӀарамаб жоялъе къватӀир рахъарал гьечӀунани, кигӀан карагьатаб батананиги чиясул сапар, чиясе, сапаралда вугев чиясе закат щола. Гьанже гьел кколаха Закат кьолеб росулъан яги шагьаралдасан сафар байбихьулел, яги гьеб шагьар къотӀун унел сафаралда ругел гӀадамал, гьел сафаралда ругел гӀадамазе закаталдасан бутӀа кьезе шартӀ буго, гьезул сафар жиндалъун гӀасилъи жаниб гьечӀеб хӀалалаб букӀин. ХӀажалъул яги зияраталъул сафаралда релълъун, яги тӀагӀат-гӀибадаталъе къватӀиб бахъараб сафар букӀа, даран-базаралъе, яги цоги бакӀалде кинаб букӀани къваригӀелалъ къватӀиб бахъараб сафаралда вугев чи рещтӀун вугонани нилъер росулъ, гьединав чиясе закат кьезе бегьула. Гьанже закат босулев чиясул шурутӀал руго гьаб-микьабго, цинги тайпа бицана нилъеца: факъирал, мискинал, нухлулал, гьезинго гъазаваталда ругел, сафаралда ругел, гьалщинал чагӀазул бищун основной гьазие шартӀ буго щиб? Гьел чагӀи бусурманал рукӀин. Ислам босарал бусурманал гьечӀунани, гьединал тайпаби ругил абун, эзие кьун закат тӀубаларо. Бахъараблъун рикӀкӀунаро. Гьанже фасикъав, кӀудияб мунагь гьабулев чи, гьекъел-мехтел, зинаялда ругел чагӀи, гъодинал чагӀазеги кьезе бегьулин абулеб буго, бусурманал ратанани. Гьединго закат кьезе бегьула, гьединго гъол гӀисинал мунагьал тӀатӀалаго гӀемер гьарулев чиясеги. ГӀисинаб мунагь щиб жо кколеб? ГӀисинаб мунагьал ккола, мисалалъе, хъалиян цӀай гӀадинаб жо. Кидаго гьабулев чи вугелъул, кидаго гьабула чияс гъоб жо. Гьединав чиясеги бегьилин абулеб, амма лъикӀаб буго диниял, диналда тӀадчӀарал какал жидеца мухӀканго гьабулел, какде нахъе хьвадулел, динияв чийин абулев чиясе кьезе гӀемерго хирияб буго гьагъал гӀисинал мунагьал гьарулезесаги, гьединго чӀахӀиял мунагь гьабулезесаги кьезе. Гьанже гьаб микьабго тайпаги ракӀал чӀезабун, гьадинал чагӀазе, ракӀал чӀечӀунани хадув аскӀов вачӀун гьикъизеги бегьула, жодоцаго кьунани гӀемерго хирияб буго ккезабунани гьедин бакӀалде. Гьедин ресги гьечӀунани, заманги гьечӀунани, гьел нилъеца цебеги абуна, гьеб тукада хӀалтӀулев васасухъе щвезабе, эс къабул гьавизе буго гьеб. Гьанже къимат бахъулаго ният гьабила, дица ният гьабуна дидасанго фаризаяб кӀалбиччаялъул закаталъул къимат бахъизе. Гьеб къимат абураб жо тӀаде бачӀун гъолде. Гьединан тӀубала. Гьанже 30 гъурущ кьунаниги цо чиясасан тӀубала, жуерго ресалда рекъон цӀикӀкӀун кьунани Аллагьги разилъила, ил гӀадамалги эз пайда босулеб хӀалги элдасан букӀина. Аллагьас тавфикъ кьеги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.